Tsawra ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga, 2025 ning Oktoba shata 17 ya, gupshi ta shata si, kru ya, shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Sing kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Laiza Muklum kata Myen Hpyen Gumshan Dap gaw Oktoba shata 16 ya shana yup tung 12,000 aten daram hta dung bawm wa jahkrat gasat ai majaw mung masha marai lahkawng hkala hkrum ai lam nga ai re. Dung bawm a majaw hkra hkala hkrum ai mung shawa yen gaw namlaw namlap shammaw shamai dut ai Miwa amyu sha yen la re ai lam hte tsang ra ai madang n re hpe chye lu ai. Lai wa sai September shata hta mung Myen Hpyen Gumshan Dap gaw Laiza ginra de dung wa jahkrat gasat ai lam ni mung nga sai re. KIA masat 1 dap ba Putau ginwang kata Htangga mare ginra de Oktoba 13 ya shani, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni hte Myen Hpyen Gumshan Dap ni gasat gala majan byin ai hta, Myen Hpyen Gumshan Dap maga na hkra hkala ai lam law ai hpe chye lu ai. Oktoba 15 ya shani gaw machyi masha ni hpe Putau tsi rung de htaw shalai la nhtawm, Tanja mare Myen Hpyen Post kaw mung, Myen Hpyen Gumshan Dap gaw hpyen n-gun jat da ai lam ni nga ai hpe mung shawa ni shana wa ai kaw na chye lu ai. KIA masat 2 dap ba, daptung 11 ginra, Myitkyina makau, KIA ni nga ai Ake Wang Bum de, Myen Hpyen Gumshan Dap kawn, Oktoba shata 14 ya shani dung hte wa gap ai majaw, KIA kaw nna mung laknak kaba hte Ake hpyen dap de bai ninghkap gap ai lam nga ai re. KIA masat 3 dap ba, Manmaw mare kaw mung Oktoba shata 15 ya shani, teng 2, teng 3, Hprikang dap chyinghka, Tamai lung, Manmaw dap kasu jawng makau ni hkan, Myen Hpyen Gumshan Dap htu shatut wa ai majaw, KIA pawng hpawm hpyen hpung ni hte gasat gala majan byin nga ting yang re. KIA masat 5 dap ba, daptung 3 ginra Waimaw, Lamyang, Hkashi grup yin de mung, Myen Hpyen Gumshan Dap, Hkamaya 318, Hkalaya 37 ni hte Pyithu Sit pawng hpawm hpyen hpung ni kayau nhtawm hpyen man shalaw nna, shara shagu htim gasat ai lam galaw nga ai re. KIA masat 7 dap ba, Langse ginra Lahezin bum hpyen man de mung, man hkrum gasat gala majan byin ai lam n nga ai rai tim, laknak kaba, dung bawm ni hte wa gap ai lam galaw nga ai sha n-ga, hkawlang hpu kaw nna yu wa ai Myen Hpyen Gumshan Dap ni hte Pyithu Sit pawng hpawm hpyen hpung ni ting yang shani shagu kahtep wa ai re majaw, ndai laman KIA pawng hpawm hpyen hpung ni hte lahkawng maga hpyen masa shaja hkat nga ting yang re. KIA masat 9 dap ba Hpakan kaw daptung shara jahkrat nga ai dapnu 33 ni hpyen n-gun 300 jan daram gaw Kamai lam hku nna Lawa de yu wa ai lam na chye lu ai. Ndai hpyen hpung ni hpe galai la na matu Tanai Pyithu Sit ni hte rau Hpakan de lung wa nna, hpyen hpung galai kachyi galaw ai lam ni nga ai hpe chye lu ai. Dai majaw ndai laman Hpakan grup yin de mung gasat gala majan aten ntan byin wa na masa nga ai hpe sagawn chye lu ai. Ya ten Naypyidaw kaw NCA myit hkrum ta masat htu ai 7 ning hpring hpawng lamang galaw nga nna, mungdan simsa lam tsun nga ai rai tim, Jinghpaw mung kata shara shagu de Myen Hpyen Gumshan Dap ni hpyen shamu shamawt ai lam ting yang galaw nga ai re hte, shani shagu gasat poi byin nga ting yang re. NCA 7 ning hpring hpawng lamang hta Miwa gumsat mungdan maigan lam hkringmang, ASEAN tantaman Mister Ding Shijun mung mungga shaga ai hta, Myen mungdan masha ni a matu simsa lam ra ahkyak nga ai re. Miwa mungdan asuya gaw Myen mung a shanglawt lam shadit jahpang hkang ya, amyu sha ahkying gumdin lam, lamu ga ginra ngang grin nga hkra, makawp maga ai lam hpe galoi mung madi shadaw ai hte, mungdan kata simsa lam gaw gap ai hpe mung madi shadaw ai lam tsun ai re. Miwa asuya gaw Myen mung a n hkrum n ra ai mungdan kata majan hpe mung masa ladat hte shada lam tam hparan la na hpe mung madi shadaw ai, gade n na yang galaw sa wa na rai nga ai, ra lata poi a matu ra ai arung arai machyoi hpaji ni hpe karum madi shadaw na matu mung jin jin re ai lam tsun ai re. Ndai zawn, NCA myit hkrum ta masat htu ai 7 ning hpring hpawng lamang hta, mungdan simsa ngwipyaw lam ni hte rawt jat galu kaba lam ni, bawng ban jahkrup nga ai rai tim, maga mi de gaw gasat gala majan mung shani shagu byin nga ai re majaw, mungchying mung shawa ni yawng mung, hkawm sa hkawm wa lam hta hpyen masa sat lawat hpe ding yang madat maram masam nna, hkawm sa na hte sadi maja nga na lam mung, mung masa hpyen masa maram ai ni tsun sadi jaw da ai hpe shi sawk Mai Jang Salum tang madun da ai. Myen Hpyen Gumshan Dap ni gaw ndai Oktoba shata hta sha TNLA up hkang ginra kata na Myu mare matsat hta bawm ading ding jahkrat gasat ai majaw mung shawa 30 jan asak si sum mat sai re. Bago ginra Maji Pin mare hta Myen Hpyen Gumshan Dap gaw sitdap nbungli hte bawm wa jahkrat ai hta ginra masha langai asak si sum nna marai lahkawng hkala hkrum ai lam chye lu ai. Tanintharyi ginra Palaw myu Pyim Mya mare hta gumshem Myen Hpyen Dap ni mung shawa ni a dum nta ni hpe wan nat jahten ai lam galaw nga ai re. Rakhine mung Sittwe myu hta hpyen koi yen nga ai mung shawa sen mi jan, malu masha n lu sha dum hprut wa ai majaw, masha asak si sum ai law wa ai nga nna ginra masha ni tsun ai hpe na chye lu ai. Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.